guys, kita mau penggantian gearbox mesin Panasonic. Ternyata sama. Kita cek sealnya, berdebu. Harap. Saking kuatnya mesinnya ini, patah khasnya. Kita ganti yang baru ya. Nah, biar enggak salah, yang ini harus di dalam pasangnya. Oke, kita pasang. Nah, ini gearbox baru ya. Biar bagus. Pasang dulu ini. Baru pasang gas. Nah, jangan lupa dipasang bautnya. Oke, kita pastikan lagi.
Jangan lupa pasang polinya. Mantap. Oke, sip. Nah, ini setelah pemasangan gearbox. Nah, setelah ganti gearbox, nah ini hasilnya, putaran lebih kuat dan kencang. Oke, terima kasih.